Xchapataj yaqa ri kaqtijay talawech. Kaqchikel ri qaxe'el e kaqchikela' ri qajotay. Utz ipetik qach'alal, jare' nchapatej qa ri kaqtijay talwuch. Chupam ri nab'ey peraj, xtiqetamaj jub'a' pa ruwi' ri qab'anob'al. Ruma e k'o pequla' ri xketzijon pa ruwi' ri qab'anob'al chuqa' ri qach'ab'äl. Kixkanaj kan qik'in tib'ana' utzil. Bienvenidos sean a nuestra clase de Kaqtijay Talwuch. Es importante que en nuestras lecciones enseñemos algo más que hablar, escribir o leer el idioma kaqchikel. Por eso el día de hoy tendremos invitados que nos hablarán de la cultura y el idioma. Es hora de comenzar. Damos la bienvenida a nuestros invitados, también a Charlie y a Tijonel Anselmo. Matiox nan, ruma ri atzij, chuqa' ruma ri utz petik chire ri nuwinaq. Janila matiox iwonojel, ruma tajin tiqetamaj ri qach'ab'el. Utz ipetik k'a chupam re jun k'ak'a tijonik re'. Wakami, yalan yikikot, ruma k'o pe wawe' ri tiqachib'il. Utz apetik, Charlie? Utz tijonel Matiox, utz awich rat? Utz Matiox, Matiox xkab'anon k'a ri'. rat? Jeb'el Matiox. Matiox k'a ri'. Atz'eton Charlie wakami k'o jun yalan nim kikotem pa nuk'u'x. Awetaman achike ruma? Achike ruma? Ruma wakami k'o ka'i' qach'alal qik'in. Ja, wakami k'o ka'i' qach'alal kik'in. Utz ipetik ma aq'ab'al. Janila Matiox ruma ixk'o pe qik'in. Chuqa' janila Matiox ruma ak'amon pe ri xti'ak'ajol richin yojtzijon jub'a' pa qach'ab'el, richin qak'ut ri qach'ab'el chike ri qach'alal yojkitz'et. Charlie. Matiox, Matiox. Kami. Ya qixqe ko. Rat Charlie, awetaman kiwich re winaqi' re'? Ja, tijonel. Awetaman. Ja, tijonel. Utz k'a, jari' xkojtzijon jub'a' pa ruwi' ri' ri'. Utz k'a? Ja, tijonel. Utz k'a. En esta oportunidad tenemos con nosotros acá al sociolingüista y sacerdote maya Aqab'al Audelino. Él nos hablará un poco sobre la importancia del aprendizaje del idioma kaqchikel, pero más allá del aprendizaje vamos a hablar sobre la enseñanza del idioma hacia los niños, porque los niños, así como lo ven a ustedes, ahora traemos otro niño. En los programas anteriores llegó otra niña. Lo que queremos demostrar acá es que los niños están aprendiendo el idioma kaqchikel, que ellos saben hablar el idioma kaqchikel y que están interesados, porque no hay mejor manera de expresarse en un idioma que en su idioma materno. Así que utz apetik, janila matiox rumare aramaj, rat tikirel natzijoj jub'a' chiqe, achike rejqalen ri qach'ab'el, achike ruma k'o chin qak'ut chikiwach ri ak'wala'. Ah, janila Matiox chawe Anselmo, rimari xojik'ul wawe, chuqa' ri Charlie. Janila nim rejqalem ri qach'ab'äl, rumari jare jun rupixa jun ri na'oj ri kiya'on ka ri nab'ey qater qatata' chiqe. Mari janila yojkikot, rumari ri jun temab'äl re', jare kan kichin ka qater qatata', wiroj ni qamestaj, jare nk'is ri k'un ri qatinamit. K'ij winaqi' wakami man kik'ut ta chik chikiwach ri ak'wala' ri qach'ab'el. Tikirel rat natzijoj jub'a' chiqe achike ri arayb'el rat ruma ri xak'ut ri qach'ab'el chuwach ri ak'ajol ruma nqatz'et chi rija' nich'on pa qach'ab'el. Ah, ri xatz'ët k'arun re' ruma ri jare ri qakochin kan roj y xkech kikochij rije', to jare xqab'ij chi ri utz ta ri ak'wala' chaqa ri kich'ab'el ri qach'ab'äl ruma ri qetaman chi jalajoj ri k'ayewal kilo ri qatinamit, wi ri ak'wala' nkikol ri qach'ab'äl, jik k'ij na ri rupan ri qana'oj, ma xe ta ri b'anb'äl, sino que xqa k'ij ri pixa', ri k'o chupan ri qana'oj, ri xaxe pa qana'oj ri k'o wi, pa kaxlan juwi rub'eyal, xa ruma ri' janila k'ij ri k'ayewal qilon pa qatinamit, ruma ri xqamestaj ri qaxe'el ri qach'ab'äl. Janila Matiox, rat tikirel natzijoj jub'a' chiqe, roj qatz'eton pe chi ri ak'wala' k'o yech'on, k'o man yech'on ta. Achike rub'eyal rat xab'en richin ri awajk'wal xch'on, xch'on qa pa qach'ab'el? Achike jampe juna' rija' xetamaj? Ja ri roj k'a ri' ri taq ri jani' ni rija' k'a ri' jani' ni apon, jani' nalüx, ya ri qetan chik, ya ri qatzijob'en chik k'in ri wachb'il, si yojtzijon rik'in ri pa qach'ab'äl. Y jari' taq ri xalüx rija' k'a ri' kan jumul pa qach'ab'äl, nich'on ri wachb'il, chuqa' yich'on rik'in, chuqa' ri nute' nutata', ri ch'aqa chik qach'alal, jari' ri k'o ri kik'in ri ch'aqa chik qach'alal yech'on pa kaxlan, pero rik'in rija' yech'on pa qach'ab'äl, ruma ri jun nim reto ri nub'än rija' chikiwach ri qawinaq, chi ri qach'ab'äl rija' nukol ta b'a', y k'ij ri qach'alal ri tajin kitzeqelb'ej, wakami tajin kik'ut chuwach kajk'wal. Janila matyox. Wakami Charly rat k'o ak'utunik? Ja tijonik. Qak'axaj achike rub'eyal rat tajin awetamaj ri qach'ab'el. Yatzijon k'in kanek? Ja. Utz k'a. Achike b'i'? Kanek. Jampe' ajuna'? Sí. Achike rub'i' ri ate'? Rub'i' Rosa. Rosa rub'i' ri ate'. Y ri atata'? Rub'i' Aurelino. K'o achaq'? Ja. Achike rub'i' ri achaq'? Sotz'il. Sotz'il rub'i' ri achaq'? Ja. Akuchi at k'o wi rat? Achike rub'i' ri tinamit? Ah, ri tinamit rub'i' Tecpan, chiri' yojpe wi. Chiri' yojpe wi. Akuchi? Tecpan chin chin tinamit. Matyox tijonel! Matyox Yalan kanek! utz Charly, yalan utz. Rat Charly nanataj chi yin xinya' kan jun asamaj. Ja tijonel! Achike chi jun asamaj xinya' kan? Richin yitzijol k'in jun tata. Ja. Chin nub'ij chwe, achike ruma k'o chi ninyoj choj nub'i'. Ja ri qitzij. Paqach'ab'äl. Ajá. Y wakami k'o pa qik'in jun tata tikirel nak'utuj chire. Tak'utuj apo chire k'a. Tata, achike Ja. ruma ninyaj jun b'i' pa qach'ab'äl. Achike ruma k'o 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 rejqalem, porque nim rejqalem pa qana'oj röj. Ruma röj como ri jun tinamit, ri achi'el ta ri kaqchikel tinamit, ri k'iche' tinamit, röj k'a ri' jun oj jun amaq', jun tinamit. Toq k'o kib'i', y xqa ri nab'ey qate't qatata' k'o kan kib'i', y ke ri' chqa röj ri ri wi röj ri yojch'on na pa qach'ab'äl, xqa k'o chik k'atzinel nqakol ri ri qab'i'. Ruma k'ïy ri qawinaq wakami ri ri nkikanoj kib'i' kichin kaxlan kaxlan taq b'i'aj o juk'an chik ya' yepe ri b'i'aj. Toq chqa röj k'atzinel nqakol chqa ri qab'i'. Ah! Tata, y achike ta nb'i' yin utz ta? Ah, rat ri ma ri utz ta ri ri naya' jun ab'i' pa qach'ab'äl, utz ta ri ab'i' ta rat ruma rat ri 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 b'atz', utz ta ri jun jun b'atz'. Jun b'atz'? Ja, ja ri' jani' ruma nim rejqalem ri jun b'atz', ruma jari' ri rutikirb'al ri jun na'oj, rutikirb'al jun utziläj ri ri k'astanel, achi'el rat yalan yatetz'an, toq janila utz ri jun b'i'aj ri ke ri'. ¡Eh! Wakami nb'ij jun b'atz'! Wakami man nb'ij ta chik chawe Charly, wakami jun b'atz' nb'ij chawe. Nawajo'? Matyox tijonel! Utz k'a. Wakami k'o chik nb'i'! Wakami k'o chik ab'i' pa qach'ab'el. Janila matyox Charly ruma rat xak'oje' pe qik'in, janila matyox ruma xatok'ulun qik'in ruma xasipaj ri qana'oj chiqe. Janila matyox xiwonojel ruma ri xitz'et pe ri qasamaj, janila matyox kanek. Yakikot wakamin. Wakami xawetamaj ruwäch ri a Charly. Majun mani yoj namestaj k'a yojatz'etaj jumul. Jumul k'o chi natz'et ri qatijonik. Natz'et ri qatijonik? Wakami achike rub'i' ri Charly? Rub'i' jun b'atz'. Ja, jun b'atz'! Tatzu' ayan xretamaj kan. Yalan utz. Janila matyox iwonojel, nqatz'et ri jun chik peraj tijonik akuchi xtiqetamaj ri b'anoj pa maya' ch'ab'el. Kaqtijay taluwich. We nqaya' ruq'ij ri qach'ab'el, chuqa' tajin nqaya' ruq'ij ri qab'anob'al, ruma ri qab'anob'al ja ri' k'a ri ruxe'el ri qak'aslem. Po wi man qetaman ta chik ri qach'ab'el, achike nib'anatäj? Xa choj niqasäch ruxe'el ri qak'aslem. Ruma k'a ri' janila matyox ruma tajin titz'et pe re jun peraj richin ri qatijonik re' akuchi nqetamaj jalajoj taq na'oj pa kaqchikel ch'ab'el, akuchi nqetamaj jalajoj taq tzij richin ke ri' q'ij q'ij röj yojch'on pa qach'ab'el rik'in ri qawinaq ri ketaman re jun nimalej ch'ab'el re'. Bienvenidos nuevamente a nuestro programa. A continuación vamos a desarrollar el tema del día de hoy. ¿Y qué vamos a aprender el día de hoy? Wakami niqetamaj ri b'anoj. Achike k'a ri b'anoj? Ri b'anoj se le conocen a los verbos, los verbos de uso frecuente en idioma kaqchikel. Yo sé que existen muchos verbos y muchos dirán, pero hay infinidad de verbos, ¿cómo vamos a aprenderlos todos? Algunos de ellos, ustedes tendrán que aprenderlos preguntando, utilizándolos, probablemente investigando, pero hoy vamos a aprender 10 verbos. La juj b'anoj niqetamaj, riyalan qokisaj, Chupam ri qak'aslem, los más frecuentes, los que utilizamos todos los días. Por supuesto, los verbos que vamos a aprender eh, no van a ser verbos en infinitivo, sino que los vamos a aprender así como nosotros los utilizamos. Es decir, hoy vamos a aprender a decir me siento, eh, me levanto, eh, bailo, como, porque eso es lo que necesitamos, aprender a, decir, a expresarnos en idioma cachiquel y a la vez utilizar estos verbos, estos conocimientos en frases y oraciones. Así que sin más preámbulos, vamos a empezar. Cuando nosotros llegamos a algún lugar y llegamos cansados y lo primero que vemos es esto, nosotros decimos, ay, nos queremos sentar. ¿Y cómo se dice me siento en idioma cachiquel? Se dice yitsuye. Ja, rin yitsuye. Ah, pero cuando yo estoy, ajá, yitsuye, tak intsuyul, yo voy a hacer algo diferente. Yipae, rin yipae, tikanuj kampan ijolom. Yitsuye, yipae, yalan jebel. Wakamin qetamajchik jumpanoj. Vamos a aprender otro verbo. Cuando nosotros llegamos a una fiesta y hay música, ¿qué es lo primero que hacemos? Nosotros decimos, ayin yishajón, yishajón. ¿Achkeri yishajón? Bailo, bailo en idioma cachiquel, yishajón, ja. Yalan yoshajón, kowinaki yeshajón. Yalan yekikotok yeshajón. Katamachik jumpanoj. Eh, cuando nosotros tenemos hambre, bueno, tenemos hambre, achkenen kapun. Yohua. Yo diría en cachiquel, yiwa. Si alguien me pregunta, ¿qué estás haciendo? En mi momento de almuerzo, yo diría, yin, yiwa. Así es, todos juntos, yiwa, yalan utz. Junchik panoj. Vamos a ver otro verbo, algo que hacemos todos los días. Yisamaj. Yisamaj es algo que yo hago para vivir. ¿Qué es lo que yo hago para vivir? Yisamaj. Hay muchos dirán, ah, entonces yisamaj es trabajo. Exactamente, es trabajo en idioma cachiquel. Cuando nosotros eh, vamos al mercado, ¿qué vamos a hacer? Ajá, yo puedo decir on. Estamos viendo únicamente la forma de expresarnos, pero en primera persona. O sea, todo yo, diría alguien. Eh, on. Eso es lo que vamos a ir a hacer al mercado, a la tienda, cuando necesitamos algo. on. Ah, y cuando yo estoy muy feliz, personalmente, yin, yitzopin. ¿Achkere? Yitzopin. Ajá, es salto en idioma cachiquel. Yitzopin, yochtzopin konojel. Junchik anoj. ¿Qué pasa y qué hago todos los días? Rin, yip y yin. Kere. Yip y yin. Achkeri yip y yin. Achkeri yip y yin. Ja, rishi wetaman. Ustedes ya saben entonces qué es yip y yin. Cuando ustedes les llamen y ustedes van por la calle y les dicen achikena pueden decir ah, tajín, yip y yin. ¿Qué estoy haciendo ahora? Achke tajín ni pen. Yin yitzijón. Ja, yitzijón pa kaqchikel chapel. Y en este momento estoy hablando en español. Yitzijón es hablo o converso en idioma cachiquel. Yo Vamos a ver otro verbo. ¿Qué es lo que estoy haciendo ahora? ¿Qué es lo que queremos hacer siempre? Yitzeen. Yitzeen es un verbo que todos deberíamos de hacer. Yitzeen es me río. Y yo estoy seguro que muchos de ustedes se ríen cuando ven a Charlie. Yitzeen, yitzeen. Ya vimos 10 verbos. Ahora vamos a aprender a utilizar estos en oraciones. Así es, en oraciones o frases de uso frecuente. Eh, ¿Y qué vamos a hacer? Tenemos que utilizar primero los verbos, porque en Cachiquel nosotros al conformar una oración o realizar también eh, una frase, vamos a empezar siempre con el verbo. Comúnmente no utilizamos el artículo. Yo podría decir ahora algunos, eh, algunas frases en idioma cachiquel. Por ejemplo, si queremos utilizar nuestro verbo yishajón, entonces yo diría yishajón pajay. Achkeri yishajón pajay. Pajay ya lo saben ustedes. ¿Qué es pajay? Así es, en la casa. Entonces, si yo soy una persona que cuando llego a la casa y me pongo a bailar, yo digo, yishajón pajay. Ah, pero yo quiero decir, pero yo bailo bonito. Entonces puedo utilizar también adverbios. Puedo decir, jepej yishajón pajay. Puedo decir, yo bailo bonito, ¿verdad? Pero también podría ser, ekal yishajón. Bailo pero despacio. Y esos son, esas son las frases y oraciones que podemos ir conformando. ¿Qué otra frase podríamos formar en idioma cachiquel? Bueno, muchos dirán, eh, yo quiero aprender a, comprar. Entonces, yo podría decir, Yilocón pak ayipel. Todos juntos. Yiloq'on pa k'ayib'el. ¿Qué quiere decir yiloq'on pa k'ayib'el? Quiere decir compro en el mercado. Y si alguien quiere decir yo siempre compro en el mercado, podríamos decir jumul yiloq'on pa k'ayib'el. Ah, y alguien dice, pero yo quiero que sea el de mi municipio. Lo podemos hacer. Jumul yiloq'on pa k'ayib'el richin rinutinamit. Muchos dicen, pero pongámosle nombre. Está bien. Jumul yiloq'on pa k'ayib'el richin rinutinamit rub'i Iximché. Así que les dejo la invitación a que ustedes conformen sus propias frases. Pregunten pequeñas palabras, porque así podremos hablar en idioma kaqchikel. Vamos a una pausa y al regresar nuestro amigo Charlie nos ayudará a retroalimentar los conocimientos adquiridos en esta sección. Kaqtijay taluwich. Janila Mateos, ruma tajin titz'et pe ri qasamaj, ruma wakami nqakamuluj ri na'oj ri qetaman chik, ruma k'atzinel chi qonojel nqetamaj ri kaqchikel ch'ab'el, chi nqetamaj yojtzijon pa kaqchikel ch'ab'el, ruma k'iy etamab'äl ri k'o chi nqetamaj. Janila Mateos Charlie, rat yinato' wakamin. Ja tijonel yatinto' tijonel. Utz k'a, pero primero me vas a decir de qué estuvimos hablando, Charlie. Tatzijoj pe jub'a chwe. Hoy aprendí a decir, Yipa'e. Yipa'e, achike ri yipa'e? Yitz'uye. Yitz'uye, achike chjun? Yib'iyin. Yib'iyin, achike chjun xawetamaj? Yiloq'on. Yiloq'on, o sea que tú aprendiste a decir, me paro, me siento, bailo, camino, compro, todo en primera persona y en qué tiempo, pasado, presente o futuro. ¿En qué tiempo? Ah, tijonel. ¿Qué Eso es pasó? presente, tijonel. En presente. ¿Y a ti te gustaría aprender a decirlo en futuro y en pasado? Ja. Bueno, entonces lo primero que vamos a hacer ahora es retroalimentar lo que ya vimos, los verbos, pero los vamos a convertir en pasado y también en futuro. ¿Utz, Charlie? Ja, tijonel. Utz k'a, Charlie. Tiwak'axaj y bonojel, titz'eta pe utz, ruma wakami, jun k'ak'a peraj, richin ri b'anoj. A ver, Charlie, dime, el primer verbo que aprendimos, ¿cuál fue? Yitz'uye. Yitz'uye. Ah, bueno, yitz'uye, ¿qué quiere decir? Me siento. Así como estás ahora, yitz'uye. Ja, te Muy jodí. bien, yitz'uye. Ahora, ¿cómo se dirá me senté? ¿Cómo será? Xitz'uye, te jodí. Xitz'uye, exactamente, porque, escucha bien, el sonido sh, en idioma kaqchikel, ajá, dice sh, quiere decir que está en pasado, ¿sí? Entonces yo digo, xitz'uye, ¿qué estoy diciendo xitz'uye? ¿Y qué estoy diciendo ahí? Xitz'uye. Me senté. Me senté. Ajá. ¿Cuál es el siguiente verbo que aprendimos? Xipa'e. Xipa'e, ajá, porque aprendimos yipa'e, me paro, pero en pasado sería xipa'e. Dime otro verbo. Xilo'ón. Xilo'ón. ¿Y qué quiere decir xilo'ón? Compré. Compré, exactamente. También aprendimos a decir yip y yin. Yip y yin quiere decir camino. ¿Cómo sería caminé? Xipillín. Xipillín, yalan ut. Aprendimos también a decir me río. ¿Cómo se dice me río en idioma kaqchikel? A ver. Me río o me reí. Me río en presente, Me así río. como yo te enseñé. Yitze'en. ¿Y en pasado? Xitze'en. Xitze'en, yalan, utsari. Y eso mismo vas a hacer con cualquier verbo que tú encuentres. Te voy a decir un verbo que no lo dije en la lección que acabamos de dar, pero que tú lo vas a poder convertir en pasado, ¿sí? ¡Ja, te gané! Ah, escucha bien. Yo nado se dice yimushan. ¿Cómo se dice? Yimushan. Yimushan. ¿Cómo sería entonces nadé? ¿Qué? Ximushan. Ximushan. Ah, ¿y ahora qué pasa si yo quiero decir nadé en el río? ¿Cómo se dice nadé en el río? Río es una palabra que ya aprendimos. ¿Cómo se dice nadé en el río? Ximuxan. Ajá. Para ya. Exacto, así conformamos las frases en idioma cachiquel. Muy bien, Charlie. Vale, ahora, pero ¿cómo será en futuro? ¿Cómo será en futuro? ¿Has escuchado tú cuando la gente dice, por ejemplo, bueno, jitsuye, me siento, shitsuye, me senté, pero ¿cómo será me sentaré? ¿Has Shkitsuye, tejones. Shkitsuye, exactamente, porque el sonido shk, ¿cómo es? Shk. Shk, shk. Eso quiere decir que está en futuro. Entonces, ahora yo te los voy a decir en cachiquel y tú me dices en español qué estoy diciendo. Shkitsuye, achkeri shkitsuye, Me sentaré. shkipae, Me pararé. shkipillín, Caminaré. shkishajón. Shajón, shajón. Bailaré, tejones. Exacto. ¿Y cómo diría entonces bailaré en la fiesta? Shkishejón. Ajá. Pa, man. Pa. Nima. Nima. Ej, tejones. Exacto. Shkishajón, panima, yalan utcharli, yalan yikikot. Entonces ya sabes. XK, futuro. La X, sh, pasado. Y en presente todas empiezan con y. ¿Cómo? Y. Ajá, muy bien, Charlie. Yalan utz. Wakami, navajona, wetamajun pish. Utz Charlie, qetamajun pish. Tawak ashagri japish pajachapel. Queren ubij. Yalan yikikot, chupamre, junjep, el qijre. Yalan yikikot, chupamre, junjep, el qijre. ¿Se te quedó? Jum ekchik. Jum, la primera vez lo voy a cantar yo solo. La segunda vez contigo y luego tú dices el verbo. Utz. Utz Charlie. Jun kai oshi. Yalan yikikot, chupamre, junjep, el qijre. Ya Ahora- la yikikot, chupamre, jonje, el qijre. Ajá. Yipa, eh. Yipa e, yalan utz. Yalan yikikot, chupamre, junjep, el qijre. Ya la yikikot, chupamre, jonje, el qijre. Yitsuye. Yalan yikikot, chupamre, junjep, el qijre. Ya la yikikot, chupamre, jonje, el qijre. Yilokon. Yalan utz, Charlie, yalan utz. Yalan utz. Wakami ni akan jun asamaj. Te voy a dejar una tarea. ¿sí? En pantalla va a aparecer una conversación. Ahora, la tarea es que tú veas la conversación, que la aprendas, porque en el siguiente día, en la siguiente lección, tú vas a tener que decirme esa conversación en idioma cachiquel. Utz, Charlie? Utz, ka Charlie. Gakami, kan, ajá. Yo estoy anchik Charlie, Janila Matios. Ja, jumpat, ja. Janila Matios jumpat. Yo estoy anchik jumpat. Yo estoy anchik y bonojel. Y les invitamos a que también practiquen la conversación que va a aparecer en pantalla. Yo estoy anchik.